sef. Epilepsy na repeated convulsion. Epilepsy na repeated seizures. If you have a child wey don get seizure more than twice, e don get epilepsy be that o. If e dey convulse for night, e dey shout for night, e don dey get epilepsy be that o. As you dey hear the sound of my voice now, we dey talk say na epilepsy, epilepsy. You lie down for there say God forbid. Epilepsy no be disease of its own o. Epilepsy na word to describe say pikin don dey get convulsion every time. And if pikin dey get convulsion, wetin you go do? You go take am go hospital. No carry am come my chemist. No carry am come my husband clinic o. Carry am go UBTH, where you go get people wey dey talk about epilepsy wey know am. No lock am up for inside house. That spit wey dey comot for their mouth, if you touch am, e no go catch you o. The thing wey we dey talk now be say na convulsion matter. Your pikin dey get convulsion, e dey get seizure every night. E go dey wake up dey make yo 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 yo. Na him o. Hello, e dey work? Una dey hear wetin we dey talk? Convulsion na we dey talk im matter. You go see big boy don grow, dem say e dey get convulsion. Wetin be that one? That one mean say e dey get epilepsy be that. You go see one pikin, you put am for the best school in Nigeria, e no know book. Wetin be that? E go don get one form of epilepsy o. Make una carry am, make una go seek help. If you dey look for who go help you, call 070 33 13 82 44. This flowers wey we dey share so, you go take am o. If your person dey east, e dey west, e dey north, e dey south, anywhere wey e dey, send the flyer to am o.